lori ne'e. Sira bolu tan, ministru rasik mak mai, dehan ba tapa protokolu. Ita haree hanesan protokolu ne'e sala. Tanba katuas ne'e moras kleur ona iha uma. Família haree hela, loroloron mak haree hela. Covid ne'e transmisivel. Covid la'ós hanesan ita-nia dengue. Covid mai husi liur. Katuas moras iha uma, halo sá mak derrepente Covid semo ba tama fali nia isin-lolon. I ne'e mak ami la simu ne'e. Moras kleur ona. Nia komu hetan raan sai husi nia inus, husi nia tilun, rasik mós nia ibun, maka sira lori ba ospitál. To'o ba, doutór malae na'in-tolu, timoroan ida, haree hotu tiha, analiza tiha, haree tiha, dehan ne'e tanba stroke. Tanba stroke, maka katuas mós moras beibeik, maka raan sai ne'e. Agora, komu protokolu iha saúde nian, ospitál nian, sé mak moras tama ba, sira halo duni para labele transmite ba moras sira seluk. Ne'e ha'u respeita. Ha'u respeita tebetebes. Maibé, nia ba tanba stroke mate, la kleur, nia ba toba ba mate, tanba stroke, ha'u la simu katak nia mate tanba Covid. Isin-manas, buat sira-ne'e hotu, klaru. Ita halo hanesan ne'e, kuandu isin-manas, dehan katak Covid ona. Seidauk Covid mós, dehan katak Covid tiha ona. Ne'ebé, ha'u respeita Estadu nia servisu. Respeita, ha'u mós la'o, ko'alia uitoan ba povu, kuandu ba Covid. Mas, kuandu servisu didi'ak, mak ita foin fiar. Servisu la dun, ne'e ita atu fiar oinsá? Tanba ne'e mak ohin ami diskute uitoan, ha'u hein, tanba katuas ne'e la'ós Covid, família tomak trata nia fulan ida tomak ne'ebá, la iha Covid. Katuas labele hetan Covid husi susuk. Se atu hetan Covid, labarik sira la'o bá la'o mai ne'e mak lori Covid ba fó ba katuas sira hotu di'ak. Katuas tanba stroke mak mate, raan sai, tanba de'it isin-manas, dehan katak Covid, mate Covid, ne'e mak ami la simu ne'e. Ho família ami la simu, ami sei hein atu bá hakoi nia. Hatene katak Estadu iha ona 300 kaixaun. Mas ami la presiza kaixaun ida-ne'e. Ami hakarak de'it isin-lolon atu lori bá hakoi iha fatin ne'ebé família hakarak. Avó konsidera ida-ne'e hanesan governu halimar ba moras la? Ha'u la temi halimar ka ha'u la temi, ha'u ezije nu'udar povu, ezije imi halo loloos ba ami, ami fiar imi. Ne'e de'it. Obrigadu barak. Imi bá uma tanba ha'u hein iha ne'e, to'o aban ka semana ida udan tan mós ha'u hein iha ne'e. Fila ona ba uma. Labele bá imi barbarak iha ne'e. Ha'u hakarak fó ne'e, ha'u soe tiha ba uma. Bá ona, bá ona. Ha'u ko'alia ne'e para ita. Lalika mai hotu fali ne'e. Situasaun iha Vera Cruz, izolamentu Vera Cruz ne'e kontinua. Não deklara katak kontinua mantein ne'e, maske ministra mai ona, ita hein katak bele hetan solusaun ida di'ak, para bele, nune'e futuru labele lori risku ba ita-nia ida, tanba ita hatene katak povu nia rasik moras ida ne'ebé perigozu. Ida-ne'e maka ita hotu-hotu nia preokupasaun. Di'ak, ha'u-nia mak ida-ne'e informasaun husi izolamentu, deklarasaun husi